Karbi Research Forum ingdeng kethom amahang kethek arni katalon. Assam Gramin Vikas Bank atum Hamren arat aphan akele kachenek. Dongka Phankri LP School along Dongkamukam Forest Range atum pen thengpi aklem ke-e. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Samirani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Diphu Municipal Board Hall along Chiti niphai 22 arni Karbi Research Forum KRF ingdeng kethom amahang kethek arni mesen pen katalondun. Karbi Research Forum ameiphu Samson Terang pen kachepahemphu pon amei along kongchunbang Living Timung pen KRF amahang kethek arni katalon amei along kachetongdun alohi atum aphan kapachini apor enlo. Labangso amei along alohi aman pen MLA barimate dunsepo Chandrakanta Terang chetongdun lapen penang an arleng kesar atum chetongdunsi KRF amahang kethek arni katalon amei along ardi pidun. Amen chini nai, apo apai chini nai, apo api chini nai, ahem arit arong chini nai. Lasi ilitum Karbi atum, ilitum amen ahokpet Karbi loma. Non bisar alam ilitum la, kadisar alam kelong tangke, aphrangsi kesungsi, laso pen Karbi, laso pen Manase, laso pen Mikir, laso pen ke Mongoloid, laso pen ke Tibetan, laso pen ke Kirati, laso pen ke Pahari, laso pen ke Manchati, taho, Hoilasa, taho, Hanasa, taho, pa Karbi amen dopik. Kololo itum ahokpet amen ke. Mikir taho dopik. Lasi amen dopik, kre, seke thom, kre, pho, amen do itum. Non an nangkele ke. Ha suri suri ningkan suri suri pen non an abang ke. Ave dopiklo, apotsi amen dopiklo. Lasi ilitum mane ke neke Mikir, mane ke neke Karbi, mane ke neke Bhoilasa, mane ke Kirati, mane ke neke Manchati lapu kechok chedetji. Ilitum kadokave ta Karbi lo pu abang laso abang chechini thek nangji. Lahelo amen ke Karbi lo, epo epai komatlo laso abang chechini nangpo, amen komat, chechini nangpo, chechini nangpo te lake jangrengso lo lake. Apo apai chechini ne abang lo. Lake lason asomar re kivi pitung lo. Ka nang pu do ho, pu ne hala pu kunji. Non kevangji 2022 aningkan Karbi Youth Festival ahut isi alothu ingpudunji pusi KRF ameiphu Samson Terang pen pachinipon. Alohi aman pen kachetongdun Chandrakanta Terang ahin penta mei along jumesen lapen ari dojat alam thanponsi mei mesen pen pachunpon. Orunodoi atangka nangchethaplo mene pura bank along kachelangdam chot aphan nipli helat det ta langlongle abeng ta do. Lake Assam Gramin Vikas Bank Hamren along ta rat atum kachekimo setset abeng lo. Ahokpet alam rat atum angho pen kebar alamthe lang-ik sinang. Assam Gramin Vikas Bank Hamren aro ke Hamren hithi barim alongsi do. Covid-19 aron ateng kekroi pame pensi bank achokomar atum sai keklem ajok rat atum ninghang aling lutlongle. Laso along saikhi atum sai keklem ta akele kanglempik ajok rat atum anivang ta armu chejengdun anpin. Anparta bank ahem abang second floor alongsi kedo ajoine rat atum kachejengji adim durepik an. Kopi koson apotlo ne sitame aphrang LDRB ahut ke rat atum lapu angsungsi bonta non AGVB chelar apot pen ke bang kilo damji sungpik pusi rat atum pen ningri jo-an pin. Pini mene tumi ta vanglo neli, tumi ta vanglo mansi anke bang close check lo. Oi. Around 2:30 lo neli dak nangle. 2:30 lo bon-et lo he? 2:30 nanglelo anke dak arleng dopik. Oi. 2:30 ke close klelang he. Seta ladak arleng dopik amatsi bang a time apor bang choklo. 4 o'clock ansi bang close lo he. 4 o'clock an close lo, mane ke lutlongledetlo. Nangli kopi akam aphan lo apa? Neli dak ke bank alongsi vang. Pini si kevang cheng ma? Pini kalilo sir, pini pen nithom lo neli kevang. Lutlonglelang ma? Lutlonglelang. Nelitum nini angbong ta nelitum len pati dun nak nak longledetlo. Pini pen nithom lo ha? Pini pen nithom lo, sir. Anke non ta line pati longlo ma? Anke non abang ke nelitum group ahin pensi pin, group ahin pensi nelitum nangkedun mati. Nokterang Self Help Group, Khelan Self Help Group pensi nelitum nangkedun. Mat pini abang non lutdun longlelang. Te nelitum non, nelitum aphrang banghini balo non kedo pini abang lutlongpo mapsi neli ning chethelo. Non si kevang ma ma? Non kalilo, pini pen nithom lo neli ta. Lutlonglelang ma non anta? Alo kelonglo, ma damlonglelang yo. Lutlonglelang titi lapu. Lutlonglelang yo. Non nithom lo he? Apoisa ko lai ke sika ko-an lo? 200 be. 200 kaulai aphan pini nithom lo di. Lo pining pi den kalang. Aphrang phrang ta lason bom ma? Aphrang ajok oti pining abang ho. Pining si sung ara di. Non la aphrang be. Vek lo. Nangli ke line pati dun nak nak kon ha? Nini lo, pini pen, oh, nini he. Nini lo ha? Nini lo. Atumi ta pati dun ma? Atumi pati dun lo, helo uno thing dun lake. Ladak anang ke nemar bang ang hap chek longle-det lo. Baji ko-an alom lo? Baji 3 alom lo. Anke nangli son athak do-olang ma tumi ta? Do-olang. Nangli konat rong sore kone? Neli rong, Rongchek. Rongchek pen. Oh, Rongchek pen. Pen kilometer? Kilometer 26 neli kevang pinin batai phli lo. Batai phli lo. Anke arnivang ta line pati dun boi lo ma? Tumi ta pati dun longle bang nangbon chek ke, baji 4 pet ane. Anke, amatsi anke kaulai ke suri ko-an lo? Atangka aphai nelitum ke chechek dam nanglang, mane, asa atum. Apoisa do ma, ave ma ta chechek dam lang. Chechek. La kachechek dam aphan ta pini pen niphli lo. Oh. Niphli lo ta non chechek longlelang. Chechek longlelang. Pini Budbar an lo. Mane non si kechek dun lang ko ya lo. Anke arnivang lo ma chechek dun ke? Arnivang lo. Anke kechechok chechok chok lo monit atum abang ke. Oi. Anke kesang apor abang ghonta isi pidet pu. Anke kakhuli si baji 11 an. Oh, baji 11 si khuli lima? Ling ave pusi nangketha. Bangso abeng along ke-ongdung atum ke Hamren pen kilometer 34 kahelo pensi kevang nang. La-an aphi setame nithom niphli an arni chepedamdet ansi 2000 vet atangka ta cho-en dam longji pusi rat atum pen ningje. Lasi bangso abeng aputhak hamphang asong lapen cheroktok arat atum kelang charidun nangji akenangsot binonglo. Atmanirbhar Bharat pu athepi enponsi ningkan 75 Independence Day kechok arni pen pachetongdunsi Upper Hapjan along Rubber Board atum pen Azadi Ka Amrit Mahotsav katalon along Dewa Kaphi ke-en aseke kepipon. Ningkan 75 Independence Day kechok arni pen pachetongdunsi Chiti niphai 20 pen kevangji Chiti niphai 26 arni an India adang along 75,000 atim along Rubber Board pen Azadi Ka Amrit Mahotsav katalon pado pen Dewa Kaphi ke-en aseke padoponbomlo. Lasonsi pini Upper Hapjan along setame Azadi Ka Amrit Mahotsav talondun. Laso along Ranjit Teron pen kacharipon amei along Field Officer Rubber Board Field Station, Diphu pen Hifizur Hikku, Biswanath Chariali pen Deba Krishna Saikia, Rubber Tapping Demonstration Rubber Board Regional Office Nagaon pen Isak M atum pensi Dewa Kaphi ke-en aseke piponlo. আমি ইয়াত একত্ৰিত হোৱাৰ মূল উদ্দেশ্য হ'ল স্বাধীনতাৰ 75 বছৰ সম্পূৰ্ণ কৰাৰ উপলক্ষে ৰাবাৰ ব'ৰ্ডৰ তৰফৰ পৰা 20 ছেপ্টেম্বৰ 2021 তাৰিখৰ পৰা 26 ছেপ্টেম্বৰলৈকে আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱ আমি চেলিব্ৰেট কৰিছোঁ। এই প্ৰগ্ৰামৰ লগত সংগতি ৰাখি গোটেই whole of India আমি 7.5 লাখ ৰাবাৰ হোল্ডিঙত টেপিং এৱাৰনেছ কৰিবৰ কাৰণে আমি টেপিং কৰিছোঁ আৰু প্লেণ্টেশ্যন ড্ৰাইভ হিচাপে 750 হেক্টৰ ৰাবাৰ আমি whole of north ইষ্টত লগোৱাৰ কাৰণে ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। এই গোটেই প্ৰগ্ৰামটোৰ মূল উদ্দেশ্য হ'ল ৰাবাৰ খেতিৰ জৰিয়তে যাতে আমাৰ মানুহবোৰ, আমাৰ যোনবিলাক নিবনুৱা আছে, তেওঁলোক আত্মনিৰ্ভৰ হ'ব পাৰে। আৰু এই গোটেই প্ৰগ্ৰামটো আত্মনিৰ্ভৰ ভাৰতৰ, আত্মনিৰ্ভৰ ভাৰত যাতে আমাৰ একো একোজন মানুহ আত্মনিৰ্ভৰ হ'ব পাৰে, তাৰ কাৰণে এই প্ৰগ্ৰামটো as a awareness programme আজাদী কা অমৃত মহোৎসৱ হিচাপে আমি চেলিব্ৰেট কৰি আছোঁ। ধন্যবাদ। ৰঞ্জিত তেৰণ। এইখিনি এলেকা হৈছে বা এৰিয়া হৈছে আপাৰ হাফজান। স্বয়ং আমাৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আছে, আপুনি আহক। তে আমি তেওঁলোকে ইয়ালৈ অহাটো আমি খুবেই আনন্দ পালোঁ আৰু আশা কৰিছোঁ যাতে তেওঁলোকে আমাৰ ৰাবাৰ যিটো প্লাণ্টাৰসকলক, on behalf of all the rubber planter বা তেওঁলোকৰ যিটো বাগান খুলিছে ৰাবাৰ সংক্ৰান্তত লৈ, যে আগতীয়ালৈ তেওঁলোকে আমাৰ কিবা এটা ব্যৱস্থা কিবা এটা লৈ যিখিনি মানে আমি ৰাবাৰ নিজৰ মানে ছেল্ফ এমপ্লয়মেণ্ট হিচাপত বা নিজৰ যিটো মানে ফিউচাৰলৈ মানে ছাৰ্ভাইভেল কাৰণে যিটো আমি আশা কৰি ৰাখিছোঁ, যাতে তেওঁলোকেও চায় এইখিনিলৈ আমি মানে অহা দিনৰ কাৰণে আমি আশা এটা ৰাখি তেওঁলোকক হেৰি ধন্যবাদ। Laso ajaimek along Hapjan SGB Rupsing Hanse, Tony Teron, lapen haladak arong arat atum sitame chetongdunsi mesen pen jaimek pachunpon. Non malomso apor aphan birta amung ington-ik sinang. Nanglitum hem along, office mate mur along security kebi ponji aphan kiri doma? Jongsi do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Karbi Security Service Private Limited along nanglitum humri-iknon. Nanglitum ladak security, bodyguard, driver, housekeeping, technician, electrician pen danglok ason ason a-service tame longpon-ikji. Lasi apor panahok hepin pen humri-iknon. Karbi Security Service Private Limited, Diphu TV Center, Karbi Anglong, Assam. Nanglitum kachini lethotji aphan Bimol Killing MD 9390632433 lapen Samson Rongpi VIP 9365931810 along humri-iknon. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri-iknon. Ansose kachiniji aphan la abel kipi a-number along humri-ik tame. Trees for Future Vision of Assam pu ajaimek ateng pen Assam angkang along thengpi aklem ke-e asai along pachetongdunsi Hamren Forest Division angkang Dongkamukam Forest Range atum penta Chiti niphai 22 arni thengpi aklem ke-e asai kedeng. Dongkamukam Forest Range pen Dongkamukam Municipal Board kaparlo Ward number 1 angkang Phankri LP School along thengpi aklem ke-e padoponsi Assam Chief Minister ajaimek pachunpon. Labangso ajaimek kapachunpon along Dongkamukam Forest Division a Ranger Bidyut Por Ronghang, Forester 1 Dorsing Inghi, lapen Phankri LP School athanbang atum pen chenglok SMC atum chetongdunsi bangso asai mesen pen pachunpon. Dongkamukam pen pherangke Kelvin Terang pen nangkelo birta. Dhansiri Police Outpost kaparlo pini adap porphai throk ra chitim apor malom inut aphan hormu kepon a-train ketong long ajok adim along amat apran kedam abirta pherangke Tinku Diphusa pen birta nangpale. Dhansiri RPSF camp adung train kacheleng atovar inut ningkan 14 a-ok kememe a-oso aphan hormu hortar kepon kevan a-train ketong long ajok adim along amat apran kedam. Train ketong pen adim along amat kethi a-oso Dhansiri Nepali Basti amekar Chhatra Bahadur Chhetri asopo Akash Chhetri pusi ketong kelang asaikhi atum pen pachini. Pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, dome thame, kurvangthu.